Bey beyhude gamlara düşen. Ey günden güne hırsı artıp duran. Yürü. Bu ayeti oku. Nice bahçeler terk ettiler. Ve nice akarsular. Ceyzi yüzünden öfkecikle, kinceyizle dop dolu kesilen. Dertlere, gussalara bulanan. Bağırsaklar içindesin. Pisliksin. Heves ve kin yelinden ibaretsin. Ey davalarla dolu şeyh, ey manadan mahrum kılık kıyafet, ey yokken var görünen, yürü bu ayeti oku. Nice bahçeler terk ettiler ve nice akarsular. Padişahlığına, beyliğine bakma, ölüyorsun, öleceksin. Öleceksen bir yığın toprağın altına gireceksin. Ona bak. Yürü. Bu ayeti oku. Nice bahçeler terk ettiler. Ve nice akarsular. O işveciyiz. O yumurcak, o çirkin benciğin. Parlayacağın çürümüş, dağılmış gitmiş. Yürü. Bu ayeti oku. Nice bahçeler terk ettiler ve nice akarsular. Yanağını güzellerin yanağına pek dayama. Sonuca bak. Yanağın yüzün çürüyüp gitmiş. Yürü, bu ayeti oku. Nice bahçeler terk ettiler ve nice akarsular. İsterse bağın bahçen olsun, isterse konağın sarayın, ölüme karşı nedir ki? Dayanabilir misin? Yenebilir misin bunlarla ölümü? Balçıkla sıvanmış mezara var da, yürü bu ayeti oku. Nice bahçeler terk ettiler ve nice akarsular. İnsanların tabutlarını görüp de uzaktan gülen, a gözleri açılmamış kişi, yürü bu ayeti oku. Nice bahçeler terk ettiler ve nice akarsular. Söz söylemeyi bırak artık. Sözden ne umuyorsun? Hayal ölçem, su biçem. Yürü bu ayeti oku. Nice bahçeler terk ettiler ve nice akarsular.
Siz daha doğmamıştınız. Rahmetli baban Sultan Ahmet Han amansız bir hastalığa yakalandı. Çiçek denen illet. Herkes ümidini kesmişti. Herkes vefat edeceğini düşünüyordu. Bir kadın çıktı geldi. Şifanın kendisinde olduğunu söyleyen bir kadın. Yaşlı, tuhaf bir kadındı. Şifası bende. Fakat bedeli var dedi. Tamam dedim. Altınlar teklif ettim, mücevherler teklif ettim. Hiçbirini kabul etmedi. Senin canından, kanından bir parça gerekiyor dedi. Tamam, canımı al o zaman dedim. Onu da kabul etmedi. Kor ateşlerde yürüyeceksin. Sevdiğin ve seveceğin herkesin ölümüne şahit olacaksın. Rızan var mı dedi. Var dedim. Ertesi gün baban iyileşti. Uzun yıllar birlikte çok mutlu. Sonra siz doğdunuz. Ömrümün en mutlu günleriydi. İlk baban ayrıldı aramızdan. Sonra abim Mehmet. Sonra Osman. Sonra torunlarım. Ömer, Mustafa, Zeynep. Ve şimdi de güzel kızım. Gever hanım gitti. Allah rahmet eylesin. Ruhları şad olsun inşallah. Amin. Ben ne zaman bir sevdiğimi kaybetsem o kadın geliyor aklıma. Öfkem, kederim, acım daha da derinleşiyor. Murat, bugün buradaysak ve yüreğimin bir parçasını yine toprağa veriyorsam eğer, bunda senin payın çok büyük. Senin o dinmek bilmeyen, gözlerini kör eden öfken yüzünden. Aldığın kararlar sevdiklerine zarar veriyor artık. En başta da kendine. Farkında değilsin. Kabul etmiyorsun fakat sen aslında kendinle kavga ediyorsun. Beni düşman olarak görüyorsunuz. Lakin sizin en büyük düşmanınız bizatihi kendiniz. Vurun boynuna. Devlet zulümle değil, adaletle ayakta durur. Doğru yolu gösteren tek pusula vardır. Vicdan. Sizi ikaz etmeliyim ki... Sen kimsin? Kimsin? Sen o tahta oturmayı hak etmiyorsun. Bunların sebebi Sultan Murat'tır. Bu öfkeniz yüzünden sırf siz değil, devlet de, hanedan da derin bir uçuruma sürükleniyor.